98, Kristín Elísabet Gunnarsdóttir. Alexandra Sif Nikolásdóttir. 111 Björk Víðisdóttir. Guðný Ósk Sigurðardóttir. 102 Rakel Ósk Orradóttir. 103 Greta Jóna Vignisdóttir. 168 cm. Gjörðu þið svo vel. Já, þá skulum við sameina rauðina í miðjunni. Og snúa beint fram. Þið með taka eitt skref nær, þið sjáðu X-ið þarna fyrir framan ykkur. Þið standa cirka þarna. Og jafna aðeins rauðina. 104, 2 og 3, þið með aðeins gefa meira space. Flott. Og hægri snú. Hægri snú. Hægri snú. Og snúa fram. Takk fyrir þá að byggja ykkur að stíga aftur á sviðinu og fara í tvo hópa eins og við byrjuðum. Þá fáum við fyrsta sameiginlega samanburð frá dómurum. Þá skulum við fá fram keppanda númer 98. 99. 101. Og 102. Jafna rauðina aðeins, standa aðeins þetta. Og hægri snú. Hægri snú. Hægri snú. Og snúa fram. Takk fyrir þið, megi stíga aftur. Þá skulum við fá keppendur 97, 100 og 103. Með
standa þér saman. Flottir. Og hægri snú. Hægri snú. Hægri snú. Og snú áfram. Kristín Elisabeth Gunnarsdóttir. Kristín Elisabeth Gunnarsdóttir, 99, Alexandra Sif Nikolásdóttir. Nikolásdóttir, nummer 100, Elva Björk Víðisdóttir. Sigurðardóttir. Rakel Ósk Orradóttir. Rakel Ósk Orradóttir. Og þar með höfum við keppendurnar 6 Modern Fitness yfir 168 cm.
Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Við skulum byrja að sameina rauðin á miðinni. Gjörðu svo vel. Nú snúa beint fram. Og hægri snú. Hægri snú. Hægri snú. Og snúa fram. Það fyrir þá allir að við gefum 97 og 100 að skiptum stöðu. Hjá 9 og 102 í meðskipnum stöðum. Í 28 og 101 í skipnum stöðum. Og hægri snú. Hægri snú. Og snúa fram. Takk fyrir hafa með stíga beint aftur og vera í einni röð. Og við ferum í velanafendingu. Nákvæmlega. Model Fitness yfir 168 cm. Við nálgust endalokin í þessari baráttu. Þar með hafa þær aðeins hér upp. Keppendurnir 6 í þessum flokki. Gefið þeim gott klapp. Takk fyrir. Það eru væntað með engar tilhúru þannig að sagði þetta stiftið. Já, hann gætti. Það er nefnilega málið. Hann gætti passað. Það eru fleiri. Í öllu falli, þá fáum við niðurstöðuna innan skamms og það verður spennandi að vita hver hún verður. En það er við þennan flokk eins og svo marga aðra, flesta, ef ekki alla, að það er spenna. Þetta er jafnt, þetta eru flott keppendur og frábæri fulltrúar í þessu sporti sem Model Fitness er á Íslandi. Beinu framhaldi af velunafendingu fyrir mínus 168 verða þeir kallaðir á svið sigurvegari hvers flokks og heildar sigurvegari í Model Fitness. Grindur áður en kemur á Olympia Fitness þar sem við höfðum dömum þá tvær Öldu Ósk og Hrönn Sigurðardóttur og síðan í framhaldi því eru fyrir flokkaldir. Fjórir, hvenna plus 35, mínus 163 og plus 160. Já, ég held að við getum öll verið sammála um það, þær eru glæsilegar. Sannarlega.
Jæja, og upp stígur yfir dómari. Og niðurstaðan svofelld Model Fitness plus 168 cm í sæti númer 6. Nadezhda Nikitarabtsjuk. En hún hefur meistara til að halla sér að. Á þessu móti, í sæti númer 5 Elva Björk Víðisdóttir. Og í sæti númer 4 Kristín Elisabeth Gunnarsdóttir. Og þá eigum við þrjá efstu keppendur ónefnda. Model Fitness yfir 168 cm í sæti númer 3 Guðný Ósk Sigurðardóttir. Og enn á ný leyfist mér að tilkynna að jafna baráttu var að ræða og raunar dýfjafna. En einhver síður niðurstaðan með þeim hætti að við eigum sæti 2 og sæti 1. Og ég nefni sæti númer 2 á undan. Í öðru sæti, Motor Fitness plus 168 cm Alexandra Sif Nikolásdóttir. Hvað þýðir að Íslandsmeistari Model Fitness plus 168 cm Rakel Ósk Orradóttir. Íslandsmeistari Model Fitness plus 168 cm Rakel Ósk Orradóttir. Og mun í framhaldinu etja kappi við sigurvera annarra flokka, en í öðru sæti eftir jafnabaróttu Alexandra Sif Nikolásdóttir og í sæti nr. 3 Guðný Ósk Sigurðardóttir.